Nah, wa' la pegghel san la dâ' iyâ. Mon ka pèlèna dhibi' ghi' buru ta' endâ' èsala'aghi. San pèlèna rèng lakè' sala. Jhâ' mon rèng binè', bâh, ta' endâ' sala sakalè. Ruwet la karo, ruwet besti rè. Ruwet la karo. Ruwet, ruwet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Yamani Nawawi, tor jhughân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat sè akompol è majlis mubarak sèyang arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Ketua Panitia Penyelenggara beserta jajaran pengurus, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, Bhabinkamtibmas bân Babinsa sè akompol, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Sadhâjâ dzurriyyah otabâ keturunan dâri bhuju' sè èyaholen, sè akompol è majlis samangkèn sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatin. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Ada satu pertanyaan yang mungkin kaulâ ajunan ka'dinto è dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, sè kodhu difikirkan dan juga perlu dipertajam dan dikaji. Èngghi ka'dinto orèng dhimèn sèdhâ nèka bilâ ampon sèdhâ, tanpa mendaftar bânnya' dhâddhi bhuju'. Ka'dissa', sanapa bhuju'? Sanorè, èngghi? 17. 17. Bhuju' ka'dinto sèttong istilah. Tokoh agama yang menggagas bân arintis jhâk-ngajhâk è daerah sekitar untuk kennal ka Allah. Sè asal ka'dinto lo' kennal ka Allah, lo' kennal ka Nabi Muhammad, tidak tahu tentang bagaimana ajaran agama yang benar, kemudian ètonton, ètonton, èladhinin, èladhinin, èkancaèn, èkancaèn, dhi-budhina pas dhâddhi orèng sè semma' ka Allah. Pas èkoca' bhuju'. Mungkin kaulâ bân ajunan mungkin akertek neng lem atè, "Dhu napa èngghi kèyaè bhidhâna bhuju' bân kèyaè?" Sèttong ghi' pon dân kaulâ sè cè' jellassa bhuju' bân kèyaè bhidhâna ponapa? Bhuju' panèka para rabu bân kèyaè, bilâ kèyaè ka'dinto kennal buru ètahlilin, buru èhaulèn. Mon bhuju' bânnya' sè ta' kennal. Kèng la ètahlilin, èhaulèn. Padahal ka'dissa' lo' onèng, napak tilas sejarahnya itu seperti apa? Lahir di mana, wafat di mana, bagaimana perjuangannya, siapa nama aslinya? Lo' onèng. Kèng tahlilin. Lah, nè anti ka bhuju'. Rowa para rabu sadhâjâ kèya. Kalomphang Panaro'an, Sardin Panaro'an, nang bârâ' lorong, anu. Ghuru belum tanto nyama aslina, ghuru. Lerres napa bhunten? Belum tanto nyama aslina. Dan belum tanto sè anyamaè panèka merupakan sejarah yang menjadi sejarah yang masih hidup. Jadi, orèng sè ongghu-ongghu ngoladhin bagaimana napak tilas sejarahnya, belum tanto. Saksi sejarah, belum tanto. Ka'dinto kaulâ bân ajunan mangkèn sè hadir ka'dinto. Maaf, maaf, maaf. Saporana, saporana, saporana. Kan nèka astana èngghi. Kan nèka. Kan nèka tadâ' sè onèng. Jhâ' dhâri ka'emma. Asmana bâdâ nyamana ghun Syekh Abdullah. Èngghi, lerres. Syekh Abdullah. Coba tanya'aghi kaulâ terro tao makè kajhur koncèna. Kèng terro onènga. Dhâri ka'emma Syekh Abdullah. Palèng ghun pas adhâbu, "Mon can kabhâr." Sanèka. Can kabhâr, ghun. Mon can kabhâr nèka pendatang. Lerres, ghi? Lerres, ghi? Mon can kabhâr pendatang. Pas tanya'aghi polè ka di attasna, "Taon sanapa nèka, Pa', sèdhâ?" "Lha, ghânèka kaulâ padâ ta' tao, ghi." Lerres, ghi? Ajunan sè ta' onèng panèka para rabu, sè lo' ngaghâli siapa beliau, dari mana asalnya, bagaimana napak tilas sejarahnya, di mana keturunannya. Ajunan ka'dinto sè dhâri Jhâbâ samangkèn sè ako-lako è Sorbhâjâ, palèman ghun ngapolè sè abâ' ta' onèng jhâ' dhika men. Coba, hebatta bhuju' nga' nèka. Luar biasa. Dhâddhi berarti ponapa? Rohanina cè' tèngghina adhebbhâ ka Allah bân ka Rasulullah. Setromma para rabu tèngghi ka orèng-orèng sè ghi' odi'. Ghâlânon, ghâlânon, Ma'. Sampèyan torè aghâbây bhuju' anyar, mè' kèng paraddhu. Torè mè' bâdâ sè sobung omor kanto. Pas berri' kobhurân bâjâ rajâna. La bâ' ghâbâyyaghi, pas nyamaè, bhuju' lancèng. Polana ghi' lo' akabin, bhuju' lancèng. Mè' kèng pas bâdâ rèng entar. Maka ini yang tidak bisa dipungkiri dan dibohongi. Faham yang kita anut itu memang walaupun tidak ada dalil, tapi membuat orang bisu seribu kata. Orèng mangoca', "Apa dalilnya? Apa dalilnya? Apa dalilnya? Apa dalilnya?" Kaulâ pas ghun matora ka orèng-orèng sè lo' endâ' ka tahlilan, lo' endâ' ka holan. Ghun kaulâ matora, soro tambâ' kowa. Empon la bâ' tambâ', empon. La soro jhâ' entar ka kobhurân, la soro jhâ' entar ka ju'-bhuju', la soro jhâ' entar ka Syekhona Kholil. Sèrè sè bângal nambâ'. Jhâ' kèng urusanna atè. Jhâ' mon urusan atè ka'dinto makè ghighirna orèng berangkat, makè patè'na berangkat. Napa? Karna atè ka'dinto urusan kaèstowan. Èsto ka'dinto mabuta, makopok, para rabu. Padâ bân orèng lakè' terro ka rèng binè', ghuru, jhâ' makè èlang-lang. Pas bunuh diri. Lerres ghi? Bunuh diri, Pak. Anapa para rabu? Urusan atè, urusan atè ta' nèng tabâng, Pak. Dhu jhâ' sampèyan nas-panas aghâ' panèka. Paghi' mabâdâ hol. Sala holna sè èholèn ghulâ bân ajunan ta' kennal. Antik nèka. Antik. Mon marhaban ghi' buru jelas, Pak. Marhabanan, syarafal anam, shalawat Nabi bil qiyam, jelas. Anapa ma' orèng ma' khusyuk? Anapa sampè' mbak brebes mèlè? Aèng tèngalla sampè' acap-cap. Anapa? Tahu sejarah Nabi. Tahu sejarah Nabi, bagaimana perjuangan Nabi memperjuangkan umatnya, sampè' lo' mèkkèr kepentingan pribadi, lo' mèkkèr kepentingan Kepentingan keluarga yang dipikir oleh beliau adalah umat, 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 umat. Sampai ke akhirat, umat, umat, umat. Kaulâ bân ajunan mè' lo' èsto ka Kanjeng Nabi. Èsto, anapa? Jelas. Nèka lho. Luar biasa jâ bhunten. Luar biasa. Lah nèka ghulâ sè pas anu, sè pas tagungkem jolo. Enjâ', napa tapana rèng lambâ' ma' pas bisa sanèka? Dhu jâ' ana' bhâi lè ètemmo jâ' eppa'na dhibi', lè ètemmo jâ' embu'na dhibi'. Ghi' ta' èsèbu'un arè. Mabâdâ sèbu ghi' ollèna ghâridhu. Bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Bânnè ghun tong duwâ', nyang sè ana' wa' dâ'-ngodâ'ân. Ho, mon kaka', mon soro ngala' sabâ ngadâ'. Mon soro ngala' tambâ' nèng èyadâ'. Sombhângnga. Pas ta' patè nyombhâng. Dhinèng engko' mèlo nè'-sakonè'an, pas engko' ghâbây tuan rumah. Kaka' apa jârèya, èkowa? Makè nyèbu arè nèka para rabu, ghânjhârânna sè pamaso' ka dâlem kobhurân, maranga' ka dâlem kobhur nè. Anapa? Ollèna tokar sè attas kobhur. Bhender napa bhunten? Padahal para rabu sudah jelas loh, apa peran ayah, apa peran ibu. Bagaimana pengorbanan ayah, bagaimana pengorbanan ibu. Sudah jelas. Tapi masih seperti itu. Nèka. Kira mangkèn. Cedhak rum. Nèka jhân ghulâ hebat. Nah, ghulâ mangkèn mohon izin kepada Anda semua ingin menerangkan apa yang disebut oleh Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi di Mesir, ulama besar, wali besar, dekade kekinian, ghi' buru wafat beliau ka'dinto, tapi ternyata jhâ' sakèng anu, jhâ' sakèng orèng ka'dinto, la dhâddhi bhuju', sanèka mah. La dhâddhi bhuju'. Ghulâ mangghi nèng sèttong keterangan. Apa kata beliau? "Masadirut ta'asa khamsatun." Sumber kegagalan hidup manusia itu ada lima. Jadi berarti sè ètegghu' ka'dinto para rabu sareng Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, anapa ma' dhâddhi ulama besar, dielu-elukan, sampè' samangkèn nama besarnya sakènto ro'om, anggep jhâ' sakèng ka'dinto, la dhâddhi bhuju' makè nyar-anyar, sanèka. Karena menjauhi lima hal ka'dinto. Malar moghâ ghulâ bân sampèyan dhâri parèngna mampu. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Mon bâdâ ceramah pas è bâbâ salbut, bârpa'na abhânta, noro' maèsep kèya. Neng-neng. Oke, nèka alhamdulillah èsep jhughân. Nèka bâgiyân madhâjâ nè. Biasa, biasa. Tenang, biasa. Jâ, anapa ma' rammè mon binèyan? Jhâ' nyambi ana', Pak. Èngghi, bhender. Nyambi ana'. Ghuru ghâridhu bân ana'. Ku lapar, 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 mellè pentol kalowar. Mellè balon maso', polè. Sanèka kan? Mon bapa' anapa ma' tennang? Jhâ' nyambi roko'. Bâdâ sè ghu'-ghângghu'. Tennang, tennang. Pon, tennang. Alhamdulillah. Lah, aèsep pon. Kondusif. Ghulâ sanèka, mon bâdâ tempat ceramah parappa'na ghâridhu binè'an, neng-neng, Pak. Mon ta' ghâlâ èsep, neng-neng. Di-budina noro' kèya, "Arapa kèyaè ma' neng-neng?" Di-budina pas neng-neng jhughân. Sala neng-neng. Ta' osa ghighiri, ta' neng-neng kèya. Dhâddhi empèyan. Mon èghighiri rajina, neng-neng. Èsep dhibi', jhâ' lesso. Dhâddhi binèna nyamor-nyamor, ngromong, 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 neng-neng la torot. Terros di-budina ambu kèya. Anapa? Jhâ' rèng padâ bân abhânta ka patung. Bhender, Bu? Arowa. Ya. Nomor sèttong, at-ta'asah itu, kegagalan itu gara-gara apa? Satu, al-bu'du anis shalah. Jauh dari sholat. Orèng nèka mon terro dhâddhi orèng sukses, sholat. Mon terro dhâddhi orèng ancor, la jhâ' asholat. Nèka marè, mah. Napa kè Muslim jhâ' ghuru lo' asholat, lo' abhâjâng, leppo nèka, mah. Ghâlânon, ghâlânon. Kèng Pèkkèranna gelisah pagghun mon lo' asolat. Tidak menemukan ketenangan. Mengapa? Kaulâ bân ajunan ka'dinto sè hadir arè mangkèn panèka ta' kèra lopot dâri masalah, betul? Karena odi' nèka è alam dhunnya pon masalah. Masalah, orèng odi' è alam dhunnya nèka masalah. Dhâddhi sampèyan jhâ' nyarèyan masalah, karena odi' bhâi la masalah. Buktèna ponapa? Alakona apa'a bhâi nèng è dhunnya ka'dinto lesso. Dân ghulâ ka'dinto, bânnya' onjhângan lesso. Tadâ' onjhângan lessowan polè. Ajunan, kalakowanna lancar bâdâ è Sorbhâjâ bâdâ è ka'dimma. Lancar kalakowanna, lesso. Molè jhâ' ta' bhâjâ, ghârâ-ghârâ kalakowan. Dâ' kalakowan sakalè, lessowan polè. Lesso. Ta' andi' binè, lesso. Andi' binè, lessowan polè. Anapa para rabu? Èngghi pagghun bâdâ nyamana la rembi' kadhibi' tadâ' masalah. Nambâi bâdâ kanca, iyâ jhân bâdâ masalah. Lesso. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa para rabu? Kaulâ bân sampèyan nyarè jhâlân kalowar kadhi ponapa nalèkana abâ' galau, nalèkana abâ' sompek, ka'dinto bâdâ tempat pecurhatan. Siapa tempat pecurhatan? Tidak ada lain angèng Allah. Kaulâ ta' mon abhâjâng ta' hoso', Kè Musleh. Dina makè ta' hoso', ndak masalah. Jhâ' makè kaulâ alhamdulillah ta' lem hoso'. Kaulâ ghi' buru abhâjâng nèng è bâlikka. Ta' hoso', ta'. Kèng dhuliyân kaulâ tako' èmolaè kanto. Alhamdulillah, dâpa' kanto ghi' ta' molaè. Poko'na adâ' malarat hoso' nèka, Ma', kecuali orèng-orèng pajhât sè atèna sambhung ongghu bân Allah. Malarat. Iyâ hoso' dâ' remma. Jhâ' masjid mon è Bhângkalan pan-mapan. Interiornya luar biasa. Bâdâ khot, al-khattu, rowa. Khot, tulisan bagus, rowa. Mapan, kaligrafi itu loh. Ghâruwa mon teppa' ka orèng sè tao maca, porpana abhâjâng, èbâca. "Innama ya'muru masajidallah," sanèka. Sè la onèng maca, ghetton, ghun. Dâ' remma carana nolès rèya. Tao, san. Ca'èpon, ca'èpon, ca'èpon nèng kètab, ca'èpon nèng kètab. Hokomma orèng asolat ka'dinto meddhem makro, kecuali bâdâ nèng è adâ'na tembok sè bâdâ ris-ghârissa bân bâdâ tolèsan bân bâdâ bhâr-ghâmbhârrâ. Dhâddhi meddhem lo' makro. Menghindari gangguan sè bâdâ è adâ'na, kan. Jhâ' makè meddhem jhân salbut. Padâ dhengngreng sabârâng. Sè ta' mahoso'an nèka napa, Pak? Tiga entry point, tiga pintu masuk, mata, kopèng, atè. Mata, kopèng, atè. Kèng sè cè' sarana dhâbuna ulama, mata. "Man taraka fudulan nadhrah wuffiqa lil khusyu'." Sapa-sapa orèng sè adhinggallaghi bi-talebbi bâs-ngabâs rèng sabârâng, maka jârèya bhâkal èberri' kakowadhân khusyu'. Mangkana mon dhimèn ka'dinto kan nondhu', èngghi. Bânnya' orèng, kèyaè, orèng-orèng wali-wali kan nondhu'. Jâpon Kè Montasor, abân Kè Zubair, sapanèka, yâ. Mon ghulâ bân sampèyan, kan sanèka. Èsarè bâgiyân res-bâres. Hoso' kamma malarat. Ta' nemmo sè jelas ngala' nèng HP. Bâgiyân res-bâres sè ghuru èghu'-ghângghu' yâ, Bang. Samapanan polè. Alhamdulillah. Èngghi ka'dinto. Sè bâdâ ka'dinto. Èngghi, berat. Lerres èngghi? Èngghi. Dhâddhi jhâ' pon dân ghulâ ngèrèng la solat, hoso' la hoso' torè, bismillah. Bâdâ manfaatta? Bâdâ. Sè hoso' ollè penghargaan. Sè ta' hoso', sè pentèng la marè abhâjâng, tanoro' ka sowarghâ. Malar moghâ tanoro'. Ah, amin. Padâ bân rèng norè panèka para rabu, bilâ bâdâ sakola'an, bilâ orèng asakola, bilâ la dâpa' ka bâktona ujian, sè pènter noro' ujian. Sè budhu padâ noro'. Sè pènter ollè penghargaan bintang pelajar, bintang kelas. Sè budhu, sè pentèng ongghâ kellas. Sanèka. Lerres, yâ? Lè kan bâdâ dhâbu dâri Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Sampèyan ghân ngalakonè ibadah, tidak usah sempurna, tidak usah sempurna. Pon ollè ghânjhârân. Apa ghânjhârânna? Ta'zimu amrillahi ta'ala, mengagungkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali èdhâbuwâghin, jhâ' sakèngnga bâ'-abâ'ân rèya ngantos otabâ adhânte' orèng samporna sè ibada'a. Asadhâka adhânte' cè' èhlassa. Abhâjâng adhânte' cè' khoso'en. Sanèka. Adzikir adhânte' cè' nyambhungnga. Mon sampè' adhânte' enga' panèka, la ta'addaral isytighal bi syai'in minal ibadah. Maka pastè orèng ka'dinto ta' kèra ibadah, karna adâ' carètana manossa ka'dinto sè cè' sampornana ibadah. Nomor dua. Èngghi ka'dinto. Apa kira-kira sumber kegagalan itu? Isyanul walidain. Dhârâka ka orèng seppo duwâ'. Pa', Bu, kaulâ matora. Sampèyan nyarè barokah ka para wali, bagus. Sampèyan nyarè barokah ka astana owa para auliya, bagus. Kèng sè ta' bagus, bilâ sampèyan nyarè barokah ka man-ka'emman, tapè ka rèng seppo duwâ'na ta' tongaman ngadhep, bân ta' bagus ka rèng seppo duwâ'na, ka'dinto nyamana taporo. Du'aan ibu ka'dinto makè ibu'en buta huruf nèka mandiyân bân wali kutub. Mangkana, Bu, sampèyan mènabi abu-dhâbu ka na' poto, jhâ' bâs-talambâs makè sampèyan orèng awam, karna dhâbuna sampèyan langsung bâlurung ka langngè' pètto'. Mandhi. Pottrana sampèyan makè budhu jhâ' ca'-koca'è ètto. Pottrana sampèyan makè mellèr dhigghâl jhâ' ca'-koca'è ètto. Sampèyan ka'dinto ngadhebbhi na'-kana' mellèr mènangka kèng sèttong proses. Karena hidup di dunia itu harus berani menjalani proses. Tidak mau berproses, jhâ' odi'. Betul? Pas bâdâ orèng langsung terro ajurunggut soghi, jhâ' odi'. Adâ' orèng ka'dinto malarat para rabu sè pas langsung brek odi'. Bâbâdâ Kè Musleh, eppa'na soghi, embu'na soghi. Itu tidak berproses. Mon la ta' berproses nga' panèka para rabu, ca'èpon bâdâ kèyaè cè' mora compo'. Abâdhi madrasah cè' mapana, abâdhi pesantren cè' mapana, rajâ para rabu, ka'dinto cè' mapana, ellek, pas kèyaè ka'dinto adhâbu, "Nèka Kè Musleh, mon rèng towa sè aghâbây, san la toron ka ana' ghu'-lagghu', belum tanto ngobâi cèthagghâna." Cèthagghâ belum tanto bisa ngobâi, apa polè pas aghâbâyâ, èko. Torè, ghulâ bân sampèyan mangkèn panèka pabhâghus ka orèng seppo. Ta' langkong, Bu. Rèng seppo panèka bânnè ghun terro pèssè malolo. Bâdâ sè cè' èkabhutona bân rèng seppo. Napa? Tarè-èntarè, tako' sobung omor bârâmpa'an ron-sarènan. Èntarè bân arè, ghuru sambi nyongngo', "Bârâs bân, Bu?" "Oh, iyâ, Na', iyâ, alhamdulillah, ko' bârâs." Ghuru ghun èsapa la poko' mon rèng seppo. Karna orèng seppo nèka bânnè mèkkèrè bherri'na pèssè malolo, bânnè. Ada yang lebih dari itu. Rèng seppo ka'dinto sifatta aberri'na malolo, bânnè mènta mon ka na' poto. Betul? Èngghi, Ma'. Rèng seppo ka'dinto adalah orang paling pembohong di dunia. Kenapa? Makè lapar, èjâ-kajâ ta' èghâbâlâ ka pottrana, sè pentèng pottrana ka'dinto kennyang. Betul? Abâ' ka'dinto para rabu makè la ta' andi' kalambhi, sè pentèng ana' la kalambhiyân anyar. Mangkana mon rèng seppo ka'dinto adâ' carètana peggel, bâji', dengghi, èrè ka ana'. Adâ', mon ka manto, pola. Iyâ ghun pola. Kèng akaton ongghuna, Mas. Bhender? Iyâ, kok bhender, kok. Kèng mon ka ana' adâ', sampèyan andi' pesantren, ternyata pottrana andi' pesantren, rajâ'ân bân sampèyan. Ta' kèra sèhèr. Bhunga rèng towana. Sampèyan andi' toko duwâ', andi' usaha duwâ', lancar talèbât. Ternyata pottrana sampèyan pas andi' agen-agen, dhâddhi agen para rabu, andi' toko sampè' 40. Bhunga rèng towana. Ta' kèra sèhèr. Bhender? Adâ'. Padâ bân ghuru ka morèd. Adâ' ghuru nè dengghi ka morèd. Adâ'. Adâ', adâ'. Mala pas ngoca' para rabu, "Alhamdulillah, wa' tang santrè la dhâddhi kèyaè. Alhamdulillah, wa' tang santrè la bânnya' santrèna. Alhamdulillah, wa' tang santrè la karamat." Jadi, guru yang hebat itu bilamana guru dikalahkan oleh muridnya. Orang tua yang hebat bilamana orang tua dikalahkan oleh anaknya. Karena dengan dikalahkan oleh anaknya, berarti satu indikasi bahwa didikan dia kepada anaknya betul-betul sukses dan barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Na' poto nè bâdâ tello', Pak. Bâdâ na' poto nyamana sabiq. Bâdâ na' poto nyamana lahiq. Bâdâ na' poto nyamana mahiq. Na' poto sabiq, keramatan bân rèng towana. Bâdâ, iyâ, Syaikhona Kholil. Jhârèng ghulâ bân empèyan mon acabis ka Syaikhona Kholil, jhârâng sè acabis ka abâna, padahal semma' Kè Abdul Latif. Mala bânnya' ta' tao kastan Kè Abdul Latif. Sabiq, ebbher, wah. Kèng pagghun mèlo bângaseppon ka karamatna na' poto. Sunan Ampel. Jhâ' rèng-rèng norè ta' onèng, jhâ' abâna Sunan Ampel. Mala dhâng-kadhâng lèbât è astana abâna Sunan Ampel, lèbât-lèbât, padahal ghun entar ka kompoy, yâ. Pasèra abâna? Ibrahim Asmoro Kondi Tuban. Palèng ghi' buru ngèdhing. Langsung èlèbât entar ka Sunan Bonang. Padahal Sunan Bonang kompoy Ibrahim Asmoro Kondi. Èngghi, sabiq nyamana kènè. Bâdâ na' poto nèka lahiq. Napa lahiq nèka? Nyosol rèng towana. Rèng towana karamat, noro' karamat, yâ. Nyosol, padâ bân rèng towana. Bâdâ na' poto sè ta' ghenna. Mahiq, tasalèp. Èngghi, tasalèp. Sèppa'an kèng telloros, anan, Pak. Tong nyèlè, tong sapanèka. Nèka nyamana na' poto mahiq. Malar moghâ sampèyan to-potona mandhâr dhâddhiyâ sabiq. Amin. Èngghi. Tapè nèka dalam kabhâghusân, lho. Bânnè kajhubâ'ân. Mon kajhubâ'ân, jhâ' di-ngodiyaghi. Dhâggi' pakanan sampèyan. Jhâ' dus-nodus sè kakè, Jong. Eppa' rè malèng. Kakè terro dhâddhi rampok, lho. Bo, bo, bo. Enten, makè nyarè ka'emma ta' kèra bâdâ. Sabâb mon sajjhâ rèng towa kènto terro ana'na ka'dinto sè lebbiyâ bhâghus bân rèng towana. Jelas? Nèng mangkèn nèka, torè. Dhân ghulâ ta' andi' pèssè, Kè Musleh, rèng towa ampon sobung omor sè abâ'-rebbâ'na. Rebbâ nèka ta' osa ngangghuy pèssè bisa. Napa? La ngèrèm ghânjhârân bân arè. Dzikèran, shalawadhân. Kok la kenceng sampèyan? Mon jhâ' ta' andi' pèssè, iyâ kamma ta' andi' pèssè. Lu jhâ' mellè jilbab bâdâ, mellè roko' bâdâ. Jhâ' orèng asadhâka ta' kodhu 2 juta, ta' kodhu 5 juta. 1000 rupiah, kor andi'. Andi' jhâ' ghun 1000. Pasèra sè sadhâkana Kè Musleh mon 1000 rupiah? Wah, kotak amal enten ta' toman ghighir. Makè èssèna bârâmpa kor ta' toman komplain. Èssèn 1000, pahatowat dâri dâlem. Sakonè' ghâllu, Kè. Adâ'. Adâ'. La èssèn. Pang adhâbu sampèyan, sadhâkana eppa' embu'. Sadhâkana eppa' embu'. Sanèka. La ghânèka la nyèbu arè bân arè. Bâh, angowan nga' ghânèka para rabu tèmbhâng nyèbu arè ghi' adhânte' 3 taon. Sè adhânte' rèng towana sè lesso. Ini mamadâ' kèrèman zakat. Makè 1000 mon bân arè, wuh, senneng nèng. Padâ bân na'-kana' mondhuk. Na'-kana' mondhuk è dâlemma Kè Yamani, otabâ è dâlemma Kè Ilyas, padâ na'-kana' mondhuk. Bân arè èyaterrè bân embu'en, 10.000 bân sè'-nasè'en, 10.000 bân sè'-nasè'en. Senneng nèng makè ghun 10. Kan angghep nèng kèngèng nyango entar sakola. Bân arè. Makè kèrèm 3 juta mon sataon sakalè, yâ. Lerres, ghi? Coba, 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 oddhiyaghi. Molaè mangkèn sampèyan, molaè lagghu'. Ngala' pèssè 10.000, sadhâkana eppa' embu'. Sadhâkana eppa' embu'. Sanèka. Yâ, jhâ' bâghi ka orèng, Bu. Mon bâghi ka orèng, tako' ta' arghâ. Kecuali pangemmes. Kan bâdâ pangemmes, Bu. Makè 1000. Tor sakalangkong dâri parèngna salamet. Kan nèka, Pak? Jhâ' pon ri-bâri'in, pasèra Habib Hamid, pottrana Habib Umar, sè rabu ka Madhurâ. Jhâ' pon mènabi bâdâ pangemmes, orèng-orèng soleh dhimèn mènabi bâdâ pangemmes, entar ka compo'na orèng, kènto pas adhâbu sapanèka, can, "Selamat datang kurirnya Allah untuk mengantarkan harta saya ke sorga." Sakalangkong, ghi, sakalangkong, nèka, nèka aterraghi ka sowarghâ. Sanèka. Dhâddhi, mon bâdâ pangemmes, sakalangkong, berarti bâdâ sè ngaterraghi dhunnyana ka sowarghâ. Mon kaulâ bân sampèyan kan ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Para pelaku akopa'. Para pelaku akopa'. Iyâ, mon ta' cocok, èkabâlâ. Jhâ' kèng ghulâ ngabâlâ polana terjadi nèka. Èngghi. Dâ' orèngnga. Padahal can pengemis arèya, padahal bâri' sè rèya sè aberri' ka engko', ma' pas ngoca' dâ' orèng. Arèya din-dâddin apa orèng kan, gitu. Mator sakalangkong. Sama seperti ini tadi, loh. Bâdâ santunan anak yatim. Alhamdulillah. Ghellâ' ketua panitia, ghi, sapa rè? Tuan rumah. Pasèra nyamana tuan rumah, kan? Pak pasèra? Hah? Pak Ji Holik. Ji Holik. Marèna nèka mellè beko bessa karo. Ongghâ marèna pas foto. Kerudung ta' tatèdung, lesso karo. Èongkos na' foto marèna. Pak Ji Holik, èngghi. Ghi' buru kan bâdâ santunan anak yatim. Orèng norè nèka mon terro ta' cerrè' apa la, bu, cara berpikirnya dirubah. Mon ri'-bâri'na kaulâ bân sampèyan cara berpikir begini, na'-kana' yatim bhuto ka kaulâ bân sampèyan. Betul? Mon nganggep na'-kana' yatim nèka bhuto ka kaulâ bân sampèyan, cerrè' sampèyan, karena menganggap sampèyan dibutuhkan. Kèng mon sampèyan sè bhuto ka na'-kana' yatim, nyarè na'-kana' yatim malolo sampèyan. Ma' sapanèka? Torè. Orèng nèka sè malolo ghel-peggel angen-rèngen mon rè-bân arè, Pak, Bu. Bilâ sèttong atèna ghâli, duwâ' andi' hajhât ta' ghellem tekka. Ngen-rèngen. Maghi bhântaè orèng ta' sabbhâr. Ro-terro ta' ghellem tekka, bhender. Mon terro tekka hajhât, ternyata Kanjeng Nabi adhâbu, "Atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajatak?" Bâ'na jârèya terro dhâddhiyâ orèng sè atèna lemmes bân tekka hajhât? Èngghi ka'dinto. Irhamil yatim. Irhamil yatim. Kanèserrè na'-kana' yatim. Wamsah ra'sahu. Kosot cèthagghâ. Wa at'imhu min ta'amik. Berri' dhâ'ârân sè dhâ'âr bâ'na. Yalin qalbuk, atèna bâ'na bhâkal lemmes. Wa tudrik hajatak, bâ'na bhâkal tekka hajhât. Berarti mon nga' nèka, mon ari'-berri' ka na'-kana' yatim bhâkal tekka hajhât, atèna bhâkal lemmes, berarti bânnè ana' yatim sè bhuto ka kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan sè bhuto ka na'-kana' yatim. Polana abâ' terro tekka hajhât lèbât na'-kana' yatim. Betul? Mon nga' nèka, èsarè na'-kana' yatim. Jhâ' na'-kana' yatim dhâng-kadhâng ta' bhuto ka pèssè, Pak. Na'-kana' yatim nè soghiyân bân sè ta' yatim kadhâng. Mon è compo', nè bâgiyân yatim andi' sapè sampè' tello pasang. Sè ta' yatim ta' andi' embi', kan? Èngghi. Sènga' bânnya' orèng alako ka Kalimantan, bhândhâna ngènjhâm pèssèna na'-kana' yatim. San la sukses ollè 5 bulân, biyasana pas èghântè'èn, kèng pas èberri' sedekah bân sè arèpana Kalimantan ngènè, ètambâi 3 juta, 4 juta ghâbây biayana yatim. Ghi-soghi. Sè ta' yatim ta' andi' apa. Oh, mon ghun èberri' 50.000 na'-kana' yatim, pulsa ghun. Bhender? Èngghi. Bânnya' sè sanèka. Ghulâ è compo' panèka kan makompol santrè, du'afa, orèng mèskèn, pakompol bân ghulâ è compo'. Ghi-soghi ternyata. Berarti kita itu meninggal dunia pas sossa ka urusan na' poto. Pas dâ' remma tang na' poto ko' mon matè, dâ' remma tang na' poto mon matè. Empon jhâ' ta' osa râ'-bherrâ' pèkkèr. Buktèna bânnya' orèng sè ètinggal seppo, rèng seppona ternyata lebbi molja saamponna ètinggal. Èngghi. Pon, sè nomer tello'. Lè bârâmpa mennit, pon, YouTuber? Hah? 33. Dhâddhi, jhâ' ghun atanya. Ma' bâdâ rèng sala atanya. Pon. Dhâddhi, ghulâ tanya, ghulâ ghun atanya ollè bârâmpa, tako' bâs-talambâs, ghuru. Orèng apidato panèka jhâ' bit-abit, lesso ghi sè ngèdingngaghi. Bân polè ta' fokus dhâggi'ân. Dhâddhi, dheng-seddheng, ghuru. Padâ bân sinetron kan cerita bersambung ghâruwa. Mèlè dhâddhi penasaran kan dâ' iyâ. Kan di budi arè kan pagghun èonjhâng polè norè. Sè aro la kopa. Panengken pamarè ghâllu. Sè nomer tello', orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi gagal, al-bu'du 'anil Qur'an. Ta' pernah maca'an Qur'an. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, terutama An-Nahdiyah nèng Nahdlatul Ulama. Bur-lebbhurrâ kaulâ bân sampèyan nèka bi' kèyaè èberri' Yasin, bhender? Alhamdulillah. Tahlilan, Yasin. Holan, Yasin. Perkawinan, Yasin. Ponapa, Yasin. Ma' orèng makè lo' toman tao maca Qur'an, bilâ bâdâ orèng maca Qur'an, noro' akebbhi' kèya. Yah. Yasin. Kor jhâ' ocol kadhibi', ghâruwa, ghâruwa bânnè apal. Mon ocol kadhibi', padâ budhu kèya, ghâruwa. Alèng-lènglèng. Dâpa' ka shayhatan wahidatan, pas lo' ètemmo apa fa idza hum, apa ta'khudzuhum, abâli ka adâ' polè. Walau nasya'u taporop, bâjâna la tomasna, la masakhna. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, apa kènèng baca subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Ya pas sadaqallahul adzim jârèya. Orèng sè ngèdingngaghi wah ngoca', "Ma' lekkas bacaan Yasin," kok. Ma' lo' lekkas jâ baca saparo. Alhamdulillah. Ayaddhâ para' dâpa' 90, korang langkong 83 ngara, mènabi ta' kalèp, èngghi. Èngghi, bânnya' Yasin. Yasin. Ojhur ètolong Yasin. Jhâ' anu la ta' maca Qur'an sakalè. Mon bilân orèng maca Qur'an hatam tello arè nèka biyasa, Bu. Èngghi. 10 sejuz, 10, 10 juz, 10 juz, 10 juz. Hatam bân tello arè. Mangkèn nèka mon lo' èghâbâyyaghi bâddhâ tidak baca Qur'an. Mangkèn nèka èghâbâyyaghi bâddhâ nèng grup WA. Apa? One day one juz. Sehari sejuz. Dhâddhi setoran, setor ka admin, "Saya sudah, saya sudah, saya sudah." Padahal ghi' lo' maca, "Saya sudah." Bhâi-ghâbâi kompolan-kompolan, jam'iyah khotmil Qur'an, maos Qur'an mujazza. Sejuz-sejuz Qur'an bâdâ sejuz-sejuz, maca reng-bhâreng, bhender ghi? Maca reng-bhâreng, alhamdulillah. Ghuru bânnè, Pak, marè kabbhi. Nin kancana ghuru bilâ ètotop, ètolè ètotop, noro' ètotop ghi. Pas èkoca', "Marè maca." "Marè," kowa. Ghuru bânnè kamacaan sè marè, marè notop ghuru. Mangkana, conto polè, conto polè, conto polè. Saporana, saporana. Bânnè nyinggung. Kèng ta' langkong ambuwi. Napa? Mon è norè nèka mon binèna ngandung 7 bulân ghi, 7 bulân. Èsalameddhi napa enten? Oh, padâ bânnè compo' berarti. Ngonjhâng kèyaè ghi. Ngonjhâng masyarakat èngghi. Maca surat Yusuf. Ma' padâ. Maca surat Maryam? Insyaallah. Surat Yusuf ghuru lanjhâng napa pandâ'? Sapa sè pamaca? Surat Maryam, sèra sè pamaca? Oh, kèyaèna. Sè mangandung ko' roko'an. Sè mangandung ko' roko'an. Kèyaè katempowan. Bhender, lerres sih, lerres ghi. Padahal yang sangat bertanggung jawab sè mangandung. Sè kodhu maca, sè mangandung. Sè atapa, sè mangandung. Orèng sè ta' ro'-noro' ngampong. Maca surat Yusuf, maca surat Maryam, ya Allah. Hah? Ya Allah. Saporan, saporan, Pak. Kèng bhender napa enten? Ambu. Sampèyan ma' ngoca', "Saporan, Kèyaè, kaulâ kèng lo' onèng sè maca'a surat Yusuf, lo' onèng sè maca'a surat Maryam." Masa ta' onèng sampèyan maca Fatihah? Toju' napa? Jhâ' ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', alèntèng. Aroko'. Ghuru lè bâdâ panitiana, sè makalowar nasè' sapa'an. Kan sanèka, ghun. Sè wan-wan kamma, jhâ' noro' bu'-masèbu'. Kecuali jadi kabhuto bân binè'an. Mara dhuli. Dhuli maso' apa? Kèyaè ro dâ' remma, ro. Iyâ, marè engko' sano. Engko' ghi' maca'a. Anapa? Ghânèka sè tanggung jawab. Mon sè ngandung kaulâ la ta' bânta'a, ro lesso. Anyabâr la ta' patè sèpa', tèdung la ta' patè sèpa'. Kemma la ngo'-morongo' malolo. Kaulâ ta' ro'-noro'. Ya, sè mangandung. Aku nèko, Pak. Hadir kabbhi kèyaè. Ambu, ambu, Pak. Ambu. Saporana, Pak, saporana. Saporana. Ongghuwân, ta' langkong, ta' langkong. Ambu jhâ' sanèka. Empèyan mon andi' manto dhâggi' ternyata ana'na empèyan ngandung. Èpangandung bân mantona empèyan, ompama. Dhâggi' san lebbi 7 bulânan, patoju' manto, Pak. Kakè jhâ' ro'-noro' toju' dinna'. Ghi, bhender ghi, Pak? Kakè jhâ' ro'-noro' patoju' na', iyâ, Na', iyâ, toju' na'. La, orèng laènna maca, kakè maca, iyâ, Na'. Aro binèna kakè bânnè rajina kèyaè, rowa. Èngghi, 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 Pak. Neng, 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 neng. Mon ghun urusan dhâ'ârân, nyong korang roko', eppa'. La, neng, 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 neng. Ngaramana ma' buruna mattowa rèya rèko. Pas atanya orèng, "Ma' tang mattowa ma' ganas è arap?" Kè Musleh apidato ri' bâri' ngan. Oh, ta' ghenna ongghu. Ya, tapè jhâ' rèng ghulâ ghun terro mator sè bhender, Pak. Èngghi. Apa èngghi kèyaè nèko èyatorè, èpatanggung jawab. Sala kèyaè mon èceppo'-èceppo', ghuru, pas ghi' soro nolès tolèsan Arab, ghuru, Pak. Ini anu, ghuru, napa, kènyèyor, keddhâng. Ghi, bâdâ, bâdâ. Adhu, èparèpot polè. Hah? Iyâ, mon cabisna 2 juta. Cocok maghi bân Sup Yusup. Cabisna 50.000, 100.000. Ya Allah. Sè mangandung pèra' ghun rok-ngèrok kemma lolo. Para' katarbiyân nèko. Iyâ. Mayu sambi gar-longgar ya, ta' rèpot. La ngop-nyongop malolo. Ta' langkong, Bu, èdingngaghi, sampèyan lè'-alè' nèka sè ghi' dhâ-ngodâ, sè ghi' bâdâ kasempadhân ngandung. Kaulâ mator ka sampèyan, sènga' sampèyan mon èpangandung polè bân lakèna. Pas sampèyan èsalameddhi, kabâlâ ka lakèna. Kakè maca, jhâ' la kèyaè malolo sè pamaos. Arè sè mangandung kakè. Wah, bhender. Ya, dâ' iyâ, ayo parjhânjhiyân dâ' budi. Bah, èngghi, èngghi. È Pamekasan nèka, Pak, bâdâ pesantren ju-raju. Abhungka sèttong kèyaè. Pasèra? Kè Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Kè Abdul Hamid bin Isbat ka'dinto sè terro atapa ana' potona malè dhâddhi rèng bhâghus, apowasa lebbi dhâri 30 taon. 30 taon lebbi sè apasa. Sè terro napa'na ana' poto. Bânnè ghun maca Yusuf jiyâ, Kè. Bânnè ghun maca sorat Maryam, sorat Yusuf. Apasa 30 taon lebbi. Dhâddhi na' poto, na' poto terro bhâghus, yâ. Dhâddhi jhâ' la'-sala'aghi mangkèn bilâ na' poto nèka persis Jailangkung, Guru. Datang tanpa diundang, saudara. Artèna napa? Ghi' lo' èkaposang la temmo nyo'bul. Ghi' lo' ètolè la temmo èlang polè. Guru, apa padâ bân Jailangkung? Gara-gara napa? Ya karena orang tuanya begini. San la mondhuk ghu'-lagghu' sè parèpot pasèra? Kèyaèna. Kèyaè pajâgâ-jâgâ santri baru, tako' mè' bâdâ sè buru. Rèng seppona nang-tennang. Mangka dhâri ka'dinto ngèrèng. Para rabu maca Al-Qur'an, maos Al-Qur'an. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâri parèngna barokah. Tèghâl makè du lambâr, makè du lambâr, dâ' masalah. Makè ghun du lambâr saarè dâ' masalah. Salambâr dâ' masalah. Mon dhâbuna mènabi dhâbuna Ki Ahmad Siddiq Jember, du ayat saarè dâ' masalah. Sè pentèng colo' lèbât è Qur'an. Lèbât è Qur'an. Karna bâdâ dhâbu, lèsan ka'dinto sampè' ka gherrungan, sampè' ka bâbâ nèka mon ta' èlèbâdhi Qur'an sama sakalè dâlem saarè samalem, padâ bân roma robbhu. Mon roma nèka ambruk dâ' remma, nyajina. Kalakowanna bhâkal dhâddhi ponapa jhâ' la nyajina? Ya tan-ngètan ngènè. Lerres napa bhunten? Torè, baca, baca. Bismillah. Mandhâr èparèngana mampu. Binè'an, halo? La, jhâ' malolo a-TikTok. A-TikTok. TikTok ro, ta' langkong, ta' langkong. TikTok ro. Ko' ta' sèfa sakalè ka TikTok. Yâ, bâsaghi neng TikTok raddhin, san tatemmo aslina. Adhu. Ghulâ atanya ka rèng-orèng, "Ma' pa raddhin dâ' iyâ neng TikTok ro?" Aro ngangghuy filter, yâ. Mangkèn bânnya' palsu, pon, Pak. Bânnya' palsu. Dhâddhi mangkèn nèka ta' langkong ghellâ' non. Sampèyan mon pottrana kènè' alamar orèng binè', jhâ' malolo jhâ' parcajâ ka kamera ghâruwa. Kamera nèko bânnya' palsu. Kan bânnya' ngoca' kamera jahat kan nèko, Pak. Kamera jahat. Bânnya' orèng mangkèn potongan adu ada. Adu, ma' cè' raddhinna. San èentarè, ada. Ghulâ bilân ghi' mondhuk, ghuru. Ca'èpon mon orèng lakè' terro ka rèng binè', akabin bân rèng binè', alamar rèng binè', soro abâs mowana bân tanangnga, èngghi. Nèng hokom kan sanèka. Ghulâ lambâ' para rabu nèng lem atè, palèng ghun sanèka. Arapa ma' soro abâs mowa bân tanang? Karna mowa bân tanang bânnè aurat. Dhâddhi ollè abâs. Ghun sanèka, ghun. Ternyata mangkèn taon 2022, ternyata kalimat ka'ènto cè' passa ka taon mangkèn. Karna bânnya' orèng binè' mowa bân tanang ta' padâ. Ta' padâ. Teppa' ka rèng binè' sèyang malem. Mowana sèyang, tanangnga pagghun malem. Ngèssè, akopa'. Akopa'. Bu, binè'an, sampèyan raddhin, bagus. Sampèyan sampè' ngangghuy skincare, bagus. Perawatan, bagus. Sè anyama ghârighi' ka'dinto. Sè anyama ghârighi' ka'dinto sampèyan ngangghuy pedicure, manicure, bagus. Èyatorè, tapè kaangghuy lakèna sampèyan, jhâ' opatao ka orèng. Paham? Kèng ta' langkong. Sampèyan jhâ' bur-lebur padâ bân jhâjhân mon tellasan Idul Fitri, Idul Adha, antara bâddhâ bân èssè ta' padâ. Bâddhâna biskuit, bâddhâna wafer, èssèna keropok. Sampèyan mowa raddhin, saè, kèng atèna jhughân beccè', pasaè kèya adhebbhâ ka Allah. Kalakowanna pabhâghus, bânnè ghun mowa sè raddhin, tapè akhlakka jhughân kodhu raddhin. Nèka la tamoy dâteng. Èngghi, adron la dâteng nèka tamoy nèka. Poler-poler. Nomer empa', orèng panèka para rabu sè ghârâ-ghârâ dhâddhi orèng ta' saè, ponapa? Èngghi ka'dinto, musahabatu julasa'is su', malolo along-polong bân orèng sè ta' saè. Ngastètè. Ngastètè. Sampèyan nèka mon apolong bân rèng saè, makè ta' saè, èsangka saè. Tapè sampèyan mènabi orèngnga ka'dinto saè, apolong bân rèng ta' saè, pagghun èsangka ta' saè. Enga' mangkèn nèka, apolong nèka, aghâlui mangkèn nèka. Orèng sè bâdâ è lowar, ghuru, sè bâdâ è kassa', sè bâdâ è jhâlân, nganggep sèra bhâi sè apolong orèng mangkèn panèka orèng bhâghus. Anapa? Karna long-polong bân rèng bhâghus bânnè kennengngan bhâghus. Betul? Rammè, rammè polè. Mangkana mon apolong bân rèng bhâghus, èsangka bhâghus, makè orèngnga ta' bhâghus. Tapè kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu mènabi along-polong bân orèng sè ta' bhâghus, pagghun sakè' ta' bhâghus. Dhâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân sampèyan palèman dhâri mangkèn ka'dinto dâpa' ka compo' nyarè orèng sè èsaè. Sampè' bâdâ orèng abângona compo', dhâbuna ulama, "Sènga' jhâ' pas bângon compo' makè nya' pèssèna. Tana la bâdâ, jhâ' pas langsung bângon." Anapa? Kènga'è, nèka congngo' ghâllu. Al-jar qoblad dar, tèngghu tatangghâna sabellum abângon compo'na. Mon tatangghâna ta' saè, dinah juwâl tanana, nyarè tana laèn. Karena tanah sangat berpengaruh. Buktèna, Ghustè Kanjeng Nabi dhibi'. Nabi ka'dinto lambâ' bânnè pas hijrah ka Madinah, tapè hijrah ka Taif. È Taif ka'dinto kennengngan luar biasa subur, tapè ternyata èpinda sareng Allah, èpinda ka Madinah. Padahal Madinah ka'dinto kennengnganna panyakèt. Sahabat nalèkana pinda dhâri Mekkah ka Madinah, asalla ka'dinto la ta' pernah. Marè, pon. Aduh. Asalla mon ta' pernah bâdâ è Madinah, kanapa? Komigil, demam. Sampè' bâdâ sahabat adhâbu, "Engko' rè tang nyabâ cora' la semma'an bân talèna sapatu rè, matè ko'." Dhi-budhina Kanjeng Nabi bâ adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfa, ya Allah, pindahkan penyakit demam ini ke Juhfa." Pas èpinda ka Juhfa. Mangkana mangkèn sampèyan mon ka Madinah, mator moghâ dhâr-dhâpa'a. Dhâr parèngana tekka hajhât kabbhi. Sè la marè abâli, dhâr abâliyâ polè. Ta' osa pèkkèr andi' pèssè, ta' andi' pèssè, sè pentèng tekka hajhât. Karna bâdâ orèng andi' pèssè lo' tekka hajhât, ta' andi' tekka hajhât. Bânnya', bânnya', bânnya'. Padâ bân bensin ongghâ mangkèn tèngghâl jhâ' dhu-ghâridhu, pènta bhâi ka Allah, malar moghâ dhâr kowat mellè. Tèngghâl makè bân pamarènta èjhuwâl bensin 1 juta saliter, ta' masalah, sè pentèng panghasilna saarè 100 juta. Bukan iyâ, Bu. Wah, mè. Tèmbhâng dhu-maghâridhu, sampèyan makè ademo la ta' kèra toron. Adâ', torè buktèyaghi ta' kèra toron. Napa? Pènta bhâi, dhâr kowatta mellè. Amin. Cabbhi can larang, dhâr kowatta mellè. Mobil larang, dhâr kowatta mellè. Hajiyân larang, dhâr kowatta dâpa'. Amin. Oke, sanèka. Kaulâ andi' tatangghâ, Pak. Nèka bukan kisah bohongan, orangnya masih ada sekarang. Nyamana Kè Sufyan. Mangkèn dhâddhi Haji Ali Makki. Dhâri ta' andi'en, ma' kaè nèka, mon adu'a sanèka, "Ya Allah, padâpa'aghi ka Mekkah Madinah, tèngghâl makè sambi kalèng busbus." Enten ongghuwân, nè, ongghuwân. Kaulâ ta' lècèk, nè. Tèngghâl makè sambi kalèng busbus. Terro dâpa'a ka Mekkah, Madinah. Du'ana nga' nèka mon ollè ta' ghâbânta ka orèng. Ko' du'aaghi, yâ, terro dâpa'a ka Mekkah Madinah, dinah ko' makè sambi kalèng busbus, ko' mon. Ternyata apa yang terjadi, Pak? Beliau nèka andi' alumni santrè Qur'an nyamana Ji Busra è Jakarta. Pas mennang tender, nebbhâs kalèng, kalèng botol lo, kalèng nyamana. Nebbhâs sampè' hasèlla miliaran. Bâktona ka'dinto taon sanapa kaulâ pon kaloppaè. Nèka pas èponggâ hajji rèng-orèng sè berjasa, termasuk Kè Mat Sufyan ghini. Èponggâ hajji. Coba èdingngaghi. Kalèng, botol, busbus, Ji Busra, kalèng busbus. Marè hajji, palèman, ghulâ ziarah, ziarah hajji. Panyambellut ka ghulâ, "Kè Musleh, ternyata Ka'bah bâdâ ongghu, ko'." Dâ' napa? Dâri Harunna ghâruwa. Dâri Harun, ternyata Ka'bah bâdâ ongghu. Kèng neng-neng ghulâ. Malè ta' dus-nodusè ghâruwa. Pangarawè ghulâ, èsangghu tadâ' ghi, ko' apa ghi. Kèng enten ghulâ ta' bânta napa. Èngghi, Kèyaè, èngghi, Kèyaè, dâri tarèma, Kèyaè. Dâri sennengnga. Bâdâ ongghu, Kè Musleh, Ka'bah, Kè Musleh, ko'. Dhâddhi, empèyan ta' osa mèkkèr pèssè, dhâr dâpa'a. Amin. Iyâ, dinah jhâ' pas adu'a, makè sambi kalèng busbus, tako' dâteng ongghu kalèng busbus. Pon. Dhâr dâpa'a. Èngghi? Dhâggi' empèyan mèla bi' dâpa' ka Madinah, cuacana ekstrem, ta' padâ bân Mekkah. Mon è Mekkah nèka bâdâ ojhâng, è Madinah nèka bilâ cellep, cellep sara, bilâ panas potton. Anapa ma' èsambi? Ma' pas èsabâ' neng Madinah, ma' èsabâ' neng Yasrib Ghustè Kanjeng Nabi? Karena tanah itu memang berpengaruh. Buktèna pesantren-pesantren, maddhek ka pesantren, bânnè bân-sarombân. Èpakon tèngghu ghâllu tanana. Tana nèka cocok napa enten? Lingkunganna nèka saè napa enten? Kan sanèka? Èngghi. Kaènto lingkungan. Mangkana enga' mangkèn, palèman dhâggi' ka compo' sampèyan, cari lingkungan sè saè. Sabâb iman mon ta' patè kowat, tanoro' biyasana ka lingkungan sè ta' saè. Terakhir, adamur ridha bil qadar. Adamur ridha bil qadar. Ta' tarèma kapastèna Allah. Sampèyan mon terro dhâddhi rèng saè, apapun yang terjadi ka abâ' ka'dinto, tarèma, kaènto ampon pastè dhâri Allah. Makè la paè' tarèma ghâllu. Pagghun bâdâ nyamana kènè. Sampèyan putus cinta ompama. La kadhung cinta sakonyong-konyong kodher. Pas ngoca', "Ko' ta' sanggup odi' abhâreng jârèya. Ko' ta' sanggup odi' mon bânnè abhâreng jârèya. Ko' lebbi baik matè." Nah. Ternyata ghânèka pas akabin, pacar ghânèka pas akabin bân rèng laèn, lejjhân ancor atèna. Pas abân dhibi' akabin bân rèng laèn, lejjhân ancor atèna. Pas ghun ngoca' ka lakèna, pas ngoca' sanèka, "Bâ'na bisa memiliki badanku, tapi hatiku tetap milik dia." Macora bânnya' sapangalaman, rè. Berarti bâdâ'ân dinna', rè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ngastètè, Pak. Ma' dâ' iyâ binè'an, rè. Ghulâ mator ka sampèyan, hidup itu bukan untuk masa lalu, hidup itu untuk masa depan. Betul? Driver itu yang hebat, driver itu yang hebat. Mon nompa' mobil nèka, jhâ' ngabâsân ka kaca budi, jhâ' ngabâs ka kaca spion, ngabâs kaca adâ'. Kaca adâ' itu artinya masa depan, kaca spion itu masa lalu. Betul? Driver yang hebat tuh fokus ke depan, tapi sesekali lirik kaca spion, tako' bâdâ sè nyalèpa. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad," lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Dhâddhi, sampèyan atolè ka budi malolo. Apa? Mon Senin ri'-bâri'na la jhâ' pèkkèr, mangkèn la Senin polè. Bhender? Apa yang ada sekarang syukuri, sè tadâ' ta' osa pèkkèr. Hi, wah, oca', wah, ta' endâ' odi'. Ternyata pacarra ghânèka, pas ternyata tabra'an, pas matè. Pas ngoca' kènè', "Ma' pocor ko' ta' lakè rowa. Jhâ' engko' na, jhâ' anu la janda ghi' ngodâ." Keputusan Allah ini tak pernah lopot. Keputusan Allah itu tak pernah lopot. Tak pernah kalèro. Itu semua kèng demi kabhâghusânna kaulâ bân sampèyan. Betul? Heeh. Mangkana dâri ka'dinto, nga' ghulâ, Ma'. Ghulâ sekedar cerita curhat sedikit. Enga' ka takdir nèka. Ghulâ eppa' bân embu' nè, abah bân ummi ghulâ nè, ramah can ghulâ è compo', rama bân èbhu nè apèsa, Ma'. Ghulâ ana' terakhir, bungso. Kan apes mon bungso. Ta' mèlo, ghi ghâruwa can sampèyan ghulâ. Apes. Èngghi, èngghi. Bung-kembung rowa dâri kan. Apes. Èngghi, èngghi, bhender, bhender, bhender. Pon. Akhèr carèta. Ghulâ mondhuk panèka bi' rèng seppo binè' ghulâ soro mondhuk sè ma'-semma'. Kan ghulâ rèng Jember, Pak. Rèng Jember. Soro mondhuk sè ma'-semma'. Ghulâ ta' endâ', jhâ' ghulâ mellèr. Iyâ kan sè tao kan ghulâ. Mon orèng kan ta' tao. Ghulâ pagghun mon mondhuk sè ma'-semma', pagghun la ambu pagghun. Akhèr ghulâ pas mondhuk ka Paiton Nurul Jadid. Jhâu dâri Jember. Kan makè molè dhu pas adârâ'. Kan ndak mungkin kan. Lah nèko ghulâ pas ta' èkèrèm nè. 10 taon nè asli. Dhâddhi ghulâ mon ngakan ghuru pong ta' ngampong, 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 ngampong. Enten nèko odi' ghulâ. Ghulâ asal sanèka, è lem atè. Dhu, orèng nga' engko' rè ma' apes-apes ongghu. Asal. Kèng ghulâ neng-neng, san-mèsan apes engko', san-mèsan mellas, kodhu sukses, kodhu. Kodhu sukses. Ghulâ nèko bâdâ katoronan kèyaè, Pak. Adâ, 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 adâ. Dâ' bâng-rabângnga kèyaè sakalè. Asli kèyaè abdhina bânnè katoronan kèyaè. Eppa' tanè, embu' tanè. Asli. Dhâddhi mon bâdâ kabhâr jhâ' Kè Musleh bânnè ana'na kèyaè, bânnè pottrana kèyaè, ghuru bânnè fitnah, kuwi sot asli. Asli. Èngghi. Iyâ la tong duwâ' bân Kè Kholil Yasin ghâruwa. Èngghi kan ghâruwa kan? Èngghi kan padâ, èngghi ghâruwa pon ghulâ pon. Èngghi mon parlo sara'an ghulâ bân Kè Kholil Yasin. Tapè ghulâ mondhuk panèka rèng la ta' kèrèm para rabu kodhu sukses. Dhâddhi pasra ghulâ. Pasra, la dâ' remma bhâi pasra, engko' kodhu sukses, engko' kodhu sukses. Èngghi, Pak. Èngghi, Pak, pidato mungkin. Alhamdulillah. Orèng ka hajji, hajji kèya. Orèng ka Mekkah, ka Mekkah kèya. Orèng mellè motor, iyâ kowat maghi jhubâ'. Orèng abinè, abinè kèya. Kalerressan binè ghulâ, alhamdulillah, potona kèyaè. Èngghi. Alhamdulillah, dhâddhi ghulâ ngampong rè. Èkoca' kèyaè. Gara-gara nalpè' ka Bu Nyai rè kan. Iyâ, mon ta' kèrèng bat-hebat, dubângalla rok-nyerok Bu Nyai rè kan. Jhân mattowa lambâ', ètarèma'a bân engko', kor bisa morok, yâ. Iyâ, bisa morok. Iyâ, morok ghulâ. Ètarèma, Bang. Andi' ana' pon tello'. Ollèna pè'-nalpè'aghi. Ollèna bluetooth, yâ, kan. San samangkèn ghulâ para rabu, san samangkèn nèka. Wah, ghulâ alhamdulillah, ghulâ mèkkèr. Alhamdulillah, engko' lambâ' èpamellas. Jhâ' sakèng engko' rè torot èkèrèm soghi, ngara ta' kèra ollè èlmo, tan manja ghulâ. Èngghi, bhender? Dhâddhi, tidak ada keputusan Allah sè sala, sè lopot adâ'. Jhâ' sakènga ghulâ para rabu ta' mondhuk è Paiton, ta' kèra tatemmo bân nè'-binè' nèka. Bâktona kuliah ma' cora' bâdâ rèng seggher, ghulâ. Ngal bâbâ, ngal ghulâ. Wah, ternyata ghi' termasuk kompoyya kèyaè. Yâ, yâ, mayu, bismillah. Kan santrè nè kan kalah harta menang wirid, kan. Yâ, kan mon santrè kan begitu. Kalah harta menang wirid. Ikuti cerita saya berikut ini. Ongghuwân. Bâdâ kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thoriqil Akhirah. Karya Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaith. Ghuruna Kè Anis Balighâ ghâruwa. Bâdâ è Madinah mangkèn. Bâdâ na'-kana' ngodâ, mèskèn, kèng tapè orèngnga panèka nèkat, bhândho nèkat, bonek. Alamara binè' ternyata pas ana'na pejabat. Ijâ santrè, kan. Mabângal makè ta' andi' napa ghi' la ghulâ, na. Pejabat nèka eppa'na pas ngoca' sanèka. Bâ'na bisa berri' apa ka tang ana', ma' bângalla berri', ma' bângalla lamar? Napa ca'na sè santrè? Mènta napa, sampèyan? Si. Kok jhâ' sombong ta' karo. Mènta napa, sampèyan? Bâ'na bisa berri' permata ka tang ana'? Ta' ajâwâb, mènta bârâmpa, sampèyan? Padahal ta' andi' apa sakalè. Ya diremehkan nèka. Sakèng diremehkan mangoca', kor la nyambi la, permata makè nè'-kènè' la pas kabin. Ètantang kadhâ' ghânèka. Sabâb yakin ta' kèra andi' nèka. Mon ta' kèng ngèco'a. Dhi-budhina molè na'-kana' nèka, bânnè nyarè pèssè, Pak. Ngala' tèmbhâ. Pas entar ka tasè'. Pas nyam-ngaranyam, tasè' ghuru èkoras. Èkoras, pas ngoca' sanèka, "Èpaasetta bân ko' tasè'. Èpakerrèng bi' ko' tasè'." Dhâri ngoca' nga' nèka ngara ètarèma, blurung ngara. Bhântana nèka sampè' ko'-jhuko' sè bâdâ dâlem tasè' rowa pas tao kabbhi. Pas ngoca' sanèka ta' jhuko'an, ghuru. "Adhu, matè kana', matè marèna, matè, matè. Arè mon pas asat, matè, matè, matè. Matè." Encan mèyan nyandheng norè pas ngoca', "Mè' bâdâ jhuko' ghendheng, jhât ghendheng kabbhi jhuko'. Jhâ' ta' andi' akal jhuko', mon otek èngghi kèng èkèkkè' bi' ghulâ bân sampèyan kakan." Boh, matè marèna, matè marèna. Pas bâdâ rèng wali nyemma' kana'-kana' ghânèka. "Apa, Cong, ma' nyam-ngaranyam, Cong?" "Huh, jhâ' rèng alamarè rèng binè' paghi' nyèng-nganyèpan." "Arapa, Na'?" "Huh, ètemmo ngara ghulâ bulân ta' andi' napa. Pas mènta permata. Mangkèn ghulâ ngoras sampè' ghulâ èkoras satasè' nèka. Mellèya ka toko ta' andi' pèssè mon ta' kèng ngala' ka tasè' nèka." La bhânta nèka èkèdhing bân jhuko', pas jhuko' ghuru rapat rè kan ghâridhu. Bo mayu kana' nyarèyaghi rè, kok. Lah, permata nèka kan bâdâ nèng è tasè'. Betul? Iyâ, permata nèka bâdâ è tasè'. Apo jhuko' sakabbhina jhuko' sè jur-ajur wah nyellem nyarèyaghi, èpaghâridhu na'-kana' ngodâ jârèya. Ollè-ollè èontallaghi ka attas, ollè-ollè èontallaghi ka attas. Rè-sorè la ollè satèmbhâ. Abâ, ètèngtèng bhâi bâghi ka eppa'na. Nèka angghuy. Satèmbhâ ghâjâ' ngejjhit sè nyamana eppa'na. Orèng apa rèya? Iyâ, bhâi bâghi, Pak. Kandhâi, jârèya. Kan mon ghi' ta' andi' adâ' rèng ngako, kandhâi. Mon rèng soghi kan bânnya' rèng ngako, kan sanèka, sanèka. Makè lèma popo ngako. Aro tang tello popo, kan nèko, mon ghi' ta' andi', adhu, sapa sè ngako? Makè rengngè' ta' ngako, dâ. Jhâ' makè sapopo kadhâng, wah, jhâu. Polana bâ' ta' andi' napa, bhender? Bâdâ tadâ'? Èlang, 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 èlang. Makè tarètan, èlang. Makè tarètan? Èlang, èlang, compet. Aduh, ya Allah. Sih, mantona sè nyambi Alphard. Emban wa' kopa', tang kompoy aduh. Iyâ, emban. Paè penco' èlong emban-emban kompoy, yâ. Emba kerrong. Yah. Hui. Manto sè ta' andi'. Lakon ghun mancèng. Mancèng. Jhâ' parao ta' andi'. Anu ta' andi'. Jhâring ta' ghun la mancèng tok. Allah, wah kompoy dhâri sè ta' andi', wah ngoca' ka embana, "Mellèya pentol, Bang." Takeppan, ra. Pak, ta' langkong ghi, Pak, ghi? Ghulâ tanya ka sampèyan, Bu, Ibu. Ta' langkong, Kèyaè, saporana, Kèyaè, saporana. Bu, jhâ' sakèng sampèyan parabân polè. Kèng jhâ' juma-paju, jhâ' sakèng rèya. Jhâ' sakèng sampèyan parabân polè. Èngghi. Pas bâdâ rèng lakè' duwâ'. Sèttongnga panèka ghânteng, kèng ta' andi' apa. Sèttongnga ta' ghânteng, jhubâ' la dâ' iyâ, kèng ta' ngoca' pas jhubâ' ta' dâ' iyâ, jhâ'. Jhubâ' dâ' iyâ marè. Enjâ' ta' pas tafdil, enjâ'. Jhubâ' kèng ghânèka soghi. Neng-neng, Pak, neng-neng. Halo. Empèyan, elu, neng, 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 neng. Empèyan mèlèya sè ghânteng apa sè jhubâ'? Ta' paju jâ' ko'. Ta' paju jâ' ko', ya Allah. Ta' paju ko'. Ghun pajuwân sè jhubâ'. Korso. Allah, salah. Aduh, ya Allah. Duh, dâ' remma rèya. Èdu'aaghi, èdu'aaghi pottrana sampèyan dhâri soghi, yâ. Mon ta' dâ' iyâ tampèk bân rè. Duh. Rèngès. Yâ, Bu, èdingngaghi, Bu. Arè mon rèng lakè', arè jujur, Bu. Ompama, Pa', empèyan lancèng polè. Ghâllu ra, Pa'. Neng, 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 bân bocah nèka, nèka ghi. Yâ, mon rèng lakè' rè, rè pèlak mon rèng lakè' rè, yâ. Ompama, Pa', bâdâ rèng raddhin, cè' raddhinna. Kèng ghânèka rèng ta' andi'. Bâdâ jhubâ' soghi. Empèyan mèlè sè raddhin apa sè jhubâ'? Aro? Ah. Wah, aro, aro dulâ ngacung, ro? Dina, makè ta' andi', sè pentèng. Wah. Yâ, wa' la pegghel sala dâ' iyâ. Mon kapèlèna dhibi' ghi' buru ta' endâ' èsala'aghi. San pèlèna rèng lakè' sala. Jhâ' mon rèng binè', bâh, ta' endâ' sala sakalè. Ruwet la kar, ruwet besti rè. Ruwet la kar. Ruwet, ruwet. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng èpènta jujur, kadhâng sè binè' pas ngoca' sè nèka ka sè lakè', "Aro raddhin apa enjâ', Mas?" "Yâ raddhin jhâ' ngaro." "Ho, mon bâdâ rèng raddhin matan." Yâ, iyâ. Tapè atanya. Dibudin pas ngoca' polè, "Aro raddhin apa enjâ', Mas?" Pas ngoca' sè lakè', bohong. "Yâ raddhinan kakè lo, apa rowa?" Sè binè' pas ngoca', "Duh, ngènyè', ngènyè'." Sala polè. Sala polè. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, kok ngènyè', ngènyè', ngènyè'. Ho, kok polana jhubâ'. Ah. Dibudina la ngètèk sè lakè' polana sala tho'. Dibudina ètanya'aghi polè, "Aro raddhin apa enjâ' yâ, Lè'?" Pas ngoca' sè lakè', "Bâjâna kakè la." Ngoca' sè binè' pas ngoca', "Duh, la ngambul, ngambul." Sala polè. Ghi buru la ètanya'aghi. Kemma ngo' sè ghântheng bân sè jhubâ', kèng sè jhubâ' soghi, sè ghântheng mèskèn. Sè jhubâ' la. Ko' la la-ngala. La dinah makè ta' èkendhâ'i la la-ngala. Bâ'-abâ'ân sala la ta' andi', bâ' ghi' jhubâ' la la-ngala. Ta' iyâ, Pa'? Lakè'an bi' ghulâ ètanya'aghi sabbhârrâ bân jujurrâ. Kemma ngo' nyarè sè raddhin, makè la ta' andi', jhubâ' kèng soghi. Sè raddhin, can. Sala. Oh, mon rèng lakè' la kardhâ iyâ. Mon pas sè lakè' pangoca', mon rèng binè' la kardhâ iyâ. Di-budi ma' ta' lem tatemmo rèya. Oleh karena itu, wahai saudara-saudara, lah, karena mangkèn ampon empèyan la ta' parabân polè. Lakè'an la ta' lancèng polè. Napa? Jangan menuntut pasangan kita itu harus baik, sempurna, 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 sempurna. Jangan bandingkan nikmat yang kalian dapat dengan nikmat yang didapat oleh orang lain. Maka insya Allah atèna bhâkal tennang. Sumber kasossa'an bilâ adhing-bhândhingngaghi nè'matta abâ' bân èbhândhingngaghi bân nè'matta orèng laèn, karna sè jellas, dhin dhibi' malolo sala, dhin dhibi' malolo jhubâ', malolo mandhengan dhin rèng laèn, karna rèng laèn aromasa lebbi bhâghus bân abâ'. Betul? Demikian yang bisa saya sampaikan. Ghulâ maghrib bâdâ acara. Jhâlânna ghi' lè-olè olang. Jhâu, ghulâ 2 jhâm ghellâ', 2 jhâm lebbi. Enjâ', la. Ngonjhâng polè ghulâ, ko'. Mandhâr ghi' parèngna lanjhâng omor. Amin. Èngghi, mandhâr ghi' parèngna lanjhâng omor. Sè alako-lako ka ka'emma bisaos, bhâghus neng tempat ka'dinto maupun sè kalowar, dhâri parèngna barokah rejekkèna. Bân sampèyan dhâri parèngna soghi, tapè parèngna lambâ' ka parjuwangan aghâma. To-potona dhâri dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Tèngghâl bilâ matè makè ta' dhâddhi bhuju', tapè malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.